Croeso i chi ar ddwrnod newydd yma i'r Gell yn lôn y ffrwd. O'n i'n eitha hwyr neithiwr yn cyrraedd adre ac felly dwi chydig bach yn hwyrach yn gosod hwn yn ei le bore yma. Fel y sonies i ddoe, o'n i wedi gorau mynd draw i Fanceinion, i faes awyr Manceinion i gyfarfod heledd y ferch. Dyma'r daith bellad wedi gwneud ers misoedd i ddweud y gwir. Pellad wedi mentro gen hyn ers canol mis Mawrth ydy Llanfair fechan. Ond dyna hi, mae'n daith hwylus iawn i Fanceinion ar hyd yr A55 ac yna ymlaen i'r M56. Fod y maes awyr tu ar un pellter o Fangor ac ydy Aberystwyth, mae'n cymryd dipyn o llai o amser i fynd yna, oherwydd hwylystod y lôn. Ac wrth gwrs, wrth deithio yn hwyr y nos, ychydig o draffig oedd ar y lôn i'n rhwystro fi. Wedi mi adael Cymru, ac wrth deithio tua dwyrain ar hyd y draffordd, oedd rhyw fan lawn disgyn ar cymylau yn dywyll uwch ymhenni. Ac yna mi sylwes i ar ole draw yn yr awyr o'n blaen. Oedd rhyw wawr ole yn dwyrain o ganol y tywyllwch yn ymledu mewn rhes ar hyd y gorwel. Wir oedd yn edrych fel gwawr yn dechrau goleuo, ond tynnu am 11 o gloch y nos oedd hi, a mi'n gwybod, wel na, dim gwawr ydy hwnna mewn gwirionedd. Wrth i mi deithio ar hyd y lôn, mi oedd y golen cryfhau nes i mi gyrraedd gyffordd lle oedd yr M56 yn croesi traffordd fawr arall yr M6. A mae honno'n gyffordd reit fawr i ddweud y gwir, llawer o lif o leadau yn gwneud yn siŵr fod y gyrwyr yn gweld y gwahanol lonydd yn dod at ei gilydd. A'r goleadau hyn wrth gwrs oedd yn goleuo'r awyr wrth i mi deithio. Ac unwaith o'n i wedi pasio'r gyffordd, wel, oedd yr awyr yn dywyll unwaith eto. Nid gwawr go iawn, ffug wawr oedd hi, wedi chreu gan y ddyn. Ac fod yn goleuo'r gyffordd, doedd dim digon o ole i oleuo'r byd o'n hamgylch. Ofer fyddai mi ddisgwyl cael gweld y caeau a'r awyr yn glir oddi yna. Wrth gwrs, do'n i'm yn disgwyl mwy o ole. Ond mae yna adegau pryd mae ffug wawr yn gallu bod yn siom. Yn ddiweddar, da ni wedi gweld dinasoedd fel Caerlyr yn Lloegr a Melbourne yn Awstralia. Oedden nhw'n credu bod nhw yn gadael coronavirus ar ôl, ond na, oedd o wedi dod yn ôl. Oedd o wedi ymledu unwaith eto. Ac wrth i bobl brofi rhyw fesur o rhyddid a wedyn gorfod mynd yn ôl i'r caethiwed o gyfnod clo. Oedd hi'n siom. Pan ydych chi'n tybio bod chi wedi gadael rhyw drafferth ar ôl, a'r trafferth hwnnw dychwelyd, mae'n gallu'n taro ni, dydy. A rhan o'n problem ni ydy bod ni mor aml yn rhoi'n gobaith yn y pethau anghywir. Dwi wedi bod yn darllen llyfr yn sôn am yr amgylchiadau o amgylch y rhyfel byd cyntaf yn ddiweddar. Oedd pobl yn credu rywsut fod y byd yn gwella, fod dyn efo'r holl ddarganfyddiadau a'i addysg a'r gallu i greu pob math o bethau i wneud bywyd yn haws, fod y byd yn gwella mewn gwirionedd. Pan ddoth y rhyfel byd cyntaf, wel, y gobeith oedd dyma ryfel i roed diwedd ar bob rhyfel. Wrth i ni gynyddu mewn gwybodaeth a gallu ynefegeid byd tangnefeddus cyn bo hir. Mi geid, wel, paradwys yma ar y ddaear. Ond i lawer, mi ddoth siom wrth iddyn nhw weld yr erchyllderau yn ffosydd Flandris. Ac yna'r dirywio nes i ail ryfel ymledu drwy'r byd efo pethau ofnadwy megis gwersylloedd Auschwitz ac yn y blaen. Dyma fo'n arwain at syniciaeth, diflastod, a by'r ugeinfed ganrif yn wir yr un fwyaf gweidlyd yn hanes y ddynoliaeth. Gwir ydy, os da ni'n gosod yn gobaith yn beth da ni'n gallu gwneud, da ni'n mynd i fethu. Mae yna broblem yng nghalon pob un ohono ni'n does, yr un mae'r Beibl yn ei alw'n bechod. A beth bynnag fyddwn ni'n ceisio i ddyfeisio, i ddelio efo'n cyflwr, ar weithaf y bendithion mae addysg a thechnoleg yn ei cynnig i ni, methiant yn y pen draw fydd pob ymdrech i greu paradwys yma ar y ddaear. Mae yna eiriau yn llyfr y proffwyd Eseia sy'n siarad cyfrolau mi gredau.
Mi oedd y sefyllfa wleidyddol yn unddyris a bregus yn Jerusalem, a phobl yn meddwl, ble gawn ni ddiogelwch? Cyngor rhai oedd, wel, beth am wneud cyngrau'r gwleidyddol, efallai efo'r aifft. Mae'r aifft yn wlad gryf bwerus. Ond be mae Duw'n dweud? A'n tu lawr i'r aifft heb ofyn fy marn. I geisio help gan Pharo a lloches yng nghysgod yr aifft, ond bydd help Pharo'n dwy'n gwarth arnoch, a lloches yng nghysgod yr aifft yn waradwydd. Wedyn chydig ar nodau'n ddiweddarach mae'n dweud, canes y mae help yr aifft yn ofer a gwag. Ble oedd help i'w gael? Os nad gan lywodraethau grymusaf y byd, ble oedd help i'w gael? Fel hyn y dywed yr arglwydd yw Sanct Israel, wrth ddychwelyd a bod yn dawel y byddwch gadwedig. Wrth lonyddu a bod yn hyderus y byddwch gadarn. Hynny di bod yn hyderus ac ymdawelu yn new. A mae'r arglwydd yn disgwyl i gael trigarhau wrthych, medde fo, ac yn barod i ddangos tosturi canes Duw cyfiawnder yw'r arglwydd, gwyn ei fyd pob un sy'n disgwyl wrtho ef. Dwi'n ame bod y salmydd wedi gweld hi pan ddydodd yn ffrostio rhai mewn cerbydau ac eraill mewn meirch, ond fe ymffrostio ni yn enw'r arglwydd ein Duw. Dydw i ddim yn diystyrru ymdrechion i leddfu poen y byd neu gwneud bywyd yn haws i'w fyw. Ond yn y pen draw, maent bynnag ymffrostio ni yn ein technoleg, yn ein gwleidyddion, yn ein harbenigwyr, yn ein gallu fel pobl ym Mhrydain i ddal i fynd. Yn y pen draw, gosod plaster ar glwy'r byd ydy pob ymdrech ar yn rhannu. I ddelio fo'n gwir angen, rhaid edrych tu hwnt i'r hyn mae dyn yn gallu gyflawni. Oherwydd dim ond Duw fedr lenwi gwacder yn calonau. Dim ond Duw fedr yn iachau ni oddi wrth yn ffyrdd ofer. Elma Eseia'n deud mewn pennod arall. Dewch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno. Dewch ar eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Dewch a prynwch win a llaeth heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llyfurio am yr hyn nad yw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyr a chewch fwyta'r hyn sydd dda, a mwynhau danteithion. Ble mae'r danteithion yma i'w cael? Ond i'w cael wrth ni ystyried be mae Duw wedi wneud yn yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd felly y carodd Duw y byd, fel y rhoddodd e fe ei unig anedig fab. Fel na choller neb a gredon ef. Sneb sy'n credu yn y gwaredwr yn mynd i ffeindio bod hwnnw yn wawr ffug, yn wawr sydd yn mynd i'w siomi. Gadwch i ni Weithiau. Arglwydd yn Duw. Da ni yn byw mewn byd amherffaith. A da ni o dad yn meddwl weithiau bod ni wedi sortio allan y dyfodol yn iawn, ond wyt ti a da ni'n gwybod, mae nid felly yma hi. Ond diolch dy fod ti yn cynnig tangnefedd i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Wyt ti'n cynnig delio fo'n hanwireddau ni. Wyt ti'n ei cuddio nhw trwy'r aberth roddodd y gwaredwr ar y groes. Ac wyt ti yn dod i fyw yn calonau ni, i'n newid ni, a rhyw ddydd cawn fod gyda thi wedi'n perfeithio, a fe geir byd heb bechod. Nid y byd yma, ond byd wedi draws newid, nef a dear newydd, lle bydd pob dim yn oleuni pur, yn fendith, yn dangnefedd tragwyddol. Amen. Wel, dan eich bendydd.